Mes baskets blanches, mes locks, l'encre a coulé comme le Trois-Rivières. Au fond des blocs, enfant des îles, fils d'une classe ouvrière. L'idole des jeunes docs restera le même, de Porte de la Chapelle aux ondes hertziennes. À l'heure où le monde se bouscule, je repasse ma vie à l'envers. J'en ai fait des rêves, des calculs. J'ai jamais voulu vraiment me laisser faire. Et le temps passe, non je ne regrette rien. Rien de rien, je ne regrette Rien ne